estar cerca de ti para adorarte y decir que eres mi principio y fin, la razón de mi existir y todo es por ti, mi Jesús, amado Señor, déjame estar junto a ti para poderte decir que sin ti no sé vivir, que mi vida acabará si tú no estás. Lo mejor que me ha ocurrido ha sido tú y todo lo que hiciste en esa cruz. No me cansaré de amarte y decirte otra vez. Te necesito. Ya no puedo continuar si a mi lado tú no estás. Te necesito. Nada vale para mí si tú no estás aquí. Te necesito. Quédate, Señor, cerca de mí. Mi Jesús, amado Señor, déjame estar junto a ti para poderte decir que sin ti no sé vivir, que mi vida acabará si tú no estás. Lo mejor que me ha ocurrido ha sido tú y todo lo que hiciste en esa cruz. No me cansaré de amarte y decirte otra vez. Te necesito. Ya no puedo continuar si a mi lado tú no estás. Te necesito. Nada vale para mí si tú no estás aquí. Te necesito. Quédate, Señor. Quédate, Señor. Lo mejor que me ha ocurrido. Gloria a Dios, gloria a Dios, maravilloso y poderoso eres, Padre Celestial. Recibe la alabanza, recibe la gloria, recibe la honra, recibe la majestad, Padre Celestial. Venimos delante de tu trono de gracia. Padre humillado, Padre, reconociendo que tú eres el Dios soberano, el Dios vivo, el Dios real, el Dios que merece toda la gloria, Toda la alabanza, toda la honra. El Dios eterno. Tú eres el Quirio, papá. Tú eres el Dios poderoso. Tú eres el Dios de lo imposible, Dios. Recibe la alabanza, recibe la gloria, recibe la honra, recibe la majestad, Padre Celestial, en esta noche. Tú eres merecedor de toda gloria, de toda alabanza. Tú eres merecedor de exaltar y bendecir y glorificar tu santo nombre, Dios. Aquí estamos, Padre Celestial, para alabar y glorificar y bendecir tu santo nombre. Aquí estamos en esta noche, mi Dios, para nosotros deleitarnos en el Rey de Reyes y Señor de Señores, el Dios que nos dio vida, el Dios que nos sacó de la oscuridad, el Dios que nos llamó para pertenecer a su familia, el Dios que nos libertó, el Dios que nos da paz, el Dios que nos dio gozo. Oh Padre Celestial, recibe la alabanza. Recibe la gloria, recibe la honra, recibe la majestad en esta noche tuya y te pertenece, Padre. Oh Padre celestial, bendito y alabado sea tu santo nombre, Dios. Te alabamos, te glorificamos, te bendecimos, te exaltamos. Nuestro espíritu te adora. Tú eres el Dios vivo, tú eres el Dios real. Tú eres el Dios que cuando llega, Padre celestial, Padre celestial, transforma y cambia todo el ambiente. Tú eres el Dios poderoso, tú eres el Dios vivo, tú eres el Dios creador y Señor y dador de vida. Tú eres el Dios que ve, tú eres el Dios que escucha, tú eres el Dios que toca, el Dios que levanta, el Dios que restaura, el Dios que sana, el Dios que liberta. Tú eres el Dios que prospera, tú eres el Dios de fuego y candela, tú eres el Dios de gozo, tú eres el Dios maravilloso, tú eres el Dios que te hace sentir, papá. Ay, tú eres el Dios bueno, Padre. Tú eres el Dios excelso, tú eres el Dios soberano, tú eres el Dios Rey de reyes y Señor de señores. Tú eres el Dios de lo imposible. Tú eres el Dios, Padre celestial, que hace maravilla. Tú eres el Dios de milagro y prodigio. Tú eres el Dios, tú eres el Dios, tú eres el Dios vivo. Recibe la alabanza, recibe la gloria, recibe la honra, recibe la majestad en esta noche tuya y te pertenece. Oh Rey de reyes y Señor de señores, exaltamos y glorificamos y bendecimos tu santo nombre. Oh Padre celestial, todo mi ser te da alabanza, todo mi ser te da alabanza. Mi alma alaba y glorifica y bendice tu santo nombre. Oh, recibe la adoración, recibe la alabanza, recibe la gloria, recibe la honra, recibe la majestad en esta noche. Oh, digno y poderoso y maravilloso eres. Tú eres excelso, tú eres el soberano, tú eres el Quirio, tú eres el Dios vivo, tú eres el Dios que te hace sentir, tú eres el Dios que te mueve, tú eres el Dios de fuego y candela. Ay, papá, tú eres el Dios que transforma, tú eres el Dios que cambia. Recibe la alabanza, recibe la gloria, recibe la honra, recibe la majestad en esta noche. Es tuyo y te pertenece, Rey de reyes y Señor de señores. Oh Dios vivo, Dios poderoso, Dios grande, Dios de amor, Dios que eres quien eres, eres tú, mi Dios. Recibe alabanza, recibe la gloria, recibe la honra, recibe la majestad, recibe el honor en esta noche. Recibe, recibe, recibe alabanza, Dios. Aleluya, gloria a Dios. Ay, santo y poderoso eres, papá. Aleluya, gloria a Dios. Tú dices que donde hay dos o tres reunidos en tu nombre, ahí tú estás, mi Dios. Y habemos más de dos, más de tres, más de cuatro, más de 10, más de 20. Habemos más de 30 en este lugar, Padre. Que sea tú glorificándote y manifestándote en esta noche. Que sea tú paseándote a través de tu Santo Espíritu en esta noche. Ay, papá, que sea tú libertando en esta noche. Que Que sea tú sanando al enfermo en esta noche. Que sea tú, Padre Celestial, libertando al cautivo en esta noche. Que sea tú llamando al pecador, Padre, al arrepentimiento y conversión en esta noche. Ay, trae convicción de pecado. Glorifícate en esta noche. Cada parte de este culto está en tus manos. A como tú quieras, papá. Dirige a través de tu Santo Espíritu como tú quieras en cada parte de este culto. Que sea tú glorificándote. Queremos ver tu gloria en esta noche. Que sea tú resplandeciendo tu rostro, Padre Celestial, arriba de tu pueblo en esta noche. Ay, que sea tú tocando, que sea tú bautizando, que sea tú repartiendo esos dones en esta noche, mi Dios. Padre, recibe la alabanza, recibe la gloria, recibe la honra, recibe la majestad, Rey de Reyes y Señor de Señores. Queremos ver tu gloria, queremos ver tu gloria en esta noche. Queremos arder en fuego y candela en esta noche. Queremos fuego y candela en esta noche. Queremos fuego y candela en esta noche. Queremos sentirte en fuego y candela desde los pies hasta la cabeza. Queremos un cambio, una transformación en nuestras vidas. Queremos arder en fuego y candela. Oh Jehová, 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 Jehová. Oh Jehová, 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 Jehová. Oh Jehová, ven, aleluya. Oh gloria a Dios. Oh gloria a Dios. Oh gloria a Dios. Santo y poderoso eres Dios. Santo eres Dios. Aleluya, gloria a Dios. Ay, papá, fuego y candela en este lugar. Ah, no arder en fuego y candela en esta noche. Oh, fuego y candela, mi Dios. Fuego y candela en esta noche. Fuego y candela en esta noche, mi Dios. Oh, Jehová, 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 ven. Aleluya, gloria a Dios. Ay, le servimos a un Dios vivo. Ay, le servimos a un Dios que escucha. Le servimos a un Dios que se mueve. Le servimos a un Dios poderoso. Aleluya. Clama en esta noche. Deleítate en esta noche en el Rey de Reyes y Señor de Señores. ¿Y cuál es la petición que tú tienes delante del Rey de Reyes en esta noche? ¿Cuál es tu petición? ¿Cuál es tu demanda en esta noche? Aleluya. Oh, gloria a Dios. Preséntatela, preséntasela al Rey de Reyes y Señor de Señores en esta noche. Ay, Él nunca ha perdido un caso. Él nunca ha fracasado en un juicio. Aleluya. Ay, porque su justicia es exacta. Aleluya. Oh, gloria a Dios. Ay, recibe la alabanza, recibe la gloria, recibe la honra, recibe la majestad, recibe adoración en esta noche, recibe alabanza, mi Dios. Tú eres grande, tú eres poderoso, tú eres el Dios vivo, tú eres el Dios real. Aleluya, aleluya, aleluya. Oh, gloria a Dios. Aleluya. Alaba al Rey de Reyes en esta noche. Olvídate de todo problema, de toda carga en esta noche. Ay, gloria a Dios. Durante el día estaba preocupado con los afanes, con el trabajo, con la actividad en este día. Ay, pero hoy, ahora, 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 ahora es en el momento de tú deleitarte en el Rey de Reyes y Señor de Señores y ponerle la carga a los pies de Cristo en esta noche. Y comienza a glorificar, comienza a alabar, comienza a exaltar su santo nombre. Somete toda, toda, toda obra de la oscuridad a la obediencia de Cristo en esta noche. Y dile, alma mía, ay, dile, alma mía, dile, alma mía, alma mía, alma mía, alma mía. Aleluya. Alaba al Rey de Reyes y Señor de Señores. Deleítate en Jehová en esta noche. Aleluya, gloria a Dios. Dios se mueve a través de la alabanza. Ay, Dios quiere que le exaltemos, que lo glorifiquemos en esa noche. Dios se mueve a través de la alabanza. Aleluya. Oh, gloria a Dios, gloria a Dios. Santo eres Dios. Gloria a Dios. No te cansen esta noche, hermano. No te cansen esta noche. Ay, yo sé que pueda haber cansancio, yo sé que puede haber preocupación y aleluya, pero deposítalo todo, aleluya, en la mano de Dios y dile a Dios, renueva mi fuerza porque estoy cansado de hablar con tu Dios en esta noche, habla con tu Dios en esta noche, que le servimos a un Dios que escucha, le servimos a un Dios que mira, le servimos a un Dios que contesta, le servimos a un Dios que libera. Le servimos a un Dios que todo lo puede, aleluya, gloria a Dios. Habla con tu Dios en esta noche y dile, Padre Celestial, lléname de fuego y candela en esta noche. No quiero salir de este lugar como yo entré, quiero salir con un toque tuyo, pero tiene que pedírselo en esta noche. Dile, Padre Celestial, tócame en esta noche, renueva mi fuerza, papá, alumbra los ojos de mi entendimiento, auméntame la fe, mi Dios. Padre, lléname de fuego y candela, Dios. Levántame, renueva mi fuerza, Dios. Aleluya, gloria a Dios. Alabado sea el nombre de Cristo. Alabado sea el nombre de Cristo en esta noche. Exaltado sea el Cordero de Dios en esta noche. Exaltado sea el Cordero de Dios en esta noche. Aleluya, gloria a Dios. Santo eres Dios, oh Padre Celestial, que sea tu Padre Celestial glorificándote en esta noche de una forma muy especial, Dios. Padre Celestial, resplandece tu rostro arriba de tu pueblo en esta noche, mi Dios. Una vez más te lo pido, que sea tú dándole dirección a tu pueblo, papá. Que sea tu Padre Celestial llevándote toda obra de la oscuridad, mi Dios, en medio de tu pueblo, que le impide a tu pueblo avanzar, mi Dios. Que sea tú obrando en tu pueblo, Dios. Que sea tú derribando toda fortaleza del diablo, mi Dios. Que sea tú obrando en tu pueblo. Que sea tú llamando a tu pueblo para que se siga parando a la brecha, Padre Celestial, como guerrero, mi Dios, que tú lo has formado y que tú lo has llamado, papá. Ay, Padre Celestial, levanta tu pueblo, levanta tu pueblo, papá. Levanta tu pueblo para que se pare a la brecha, mi Dios, contra todos los ataques del diablo, mi Dios. Padre Celestial, levanta tu pueblo, Dios. Ay, como atalaya, mi Dios, para la iglesia, para su casa, para su familia, para con las armas perdidas, Dios. Aleluya. Ay, mi Dios. Oh Padre Celestial, tú sabes lo que está impidiendo a tu pueblo avanzar, mi Dios. Pero en estos momentos no paramos a la brecha. Ay, Padre Celestial, contra toda calumnia en contra de tu iglesia, papá. Que aquellos que estén calumniando, papá. Ay, Padre Celestial, ciérrala la boca. Que salgan confundidos, que se devuelvan en vergüenza, Padre Celestial. En el nombre poderoso de Jesús, papá. Ay, tú eres el que pelea la batalla por nosotros, mi Dios. Y te dejamos ese juicio en tus manos, mi Dios. Porque cuando tú juzgas, papá. Ay, cuando tú juzgas, mi Dios. Aleluya, gloria a Dios. Aleluya. Oh, gloria, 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 gloria. Oh, gloria a Dios, gloria a Dios. Al nombre de Cristo sea la gloria. Al nombre de Cristo sea la gloria. Al nombre de Cristo sea la gloria. Padre, mira a tu siervo, mi Dios, que tú has puesto, Padre Celestial, en esta obra para dirigirlo. Ay, que sea tú renovando su fuerza, papá. Que sea tú dándole esa doble porción. Que sea tú dándole dirección, papá. Que sea tú dándole nueva estrategia, Padre Celestial, contra toda la acechanza que el diablo se está levantando últimamente, papá. Ay, dale nueva estrategia, mi Dios. Padre Celestial, revélate a su vida, mi Dios. Dale dirección a tu siervo, mi Dios. Oh, ayuda a tu siervo que clama a ti día y noche, mi Dios. Aleluya, gloria a Dios. Oh, gloria a Dios. Glorifícate, papá, tu siervo ten tus manos, papá. Ay, cada área de su vida ten tus manos, su familia, sus hijos ten tus manos. Esta congregación, Padre Celestial, Padre, Padre Celestial, ten tus manos, mi Dios. Glorifícate de una forma muy especial. Oh, Padre Celestial, declarando los aires celestes libres, mi Dios. Atando, Padre Celestial, todo demonio, mi Dios, que se pueda estar circulando en estos momentos en contra de tu pueblo, para la bendición que tú tienes para tu pueblo en esta noche. Atamos, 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 atamos toda obra de la tiniebla en esta noche, en el nombre poderoso de Jesús. Y declaramos los aires celestes libres, declaramos este territorio libre, declaramos el ambiente libre, declaramos libertad en este lugar, en el nombre poderoso de Jesús. Toda mente queda libre, aleluya, en el nombre de Jesús. Aleluya. Ay, para alabar y glorificar y bendecir tu santo nombre, Dios. Y para recibir tu palabra en esta noche, Dios. Aleluya, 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 aleluya. Oh, aleluya, gloria a Dios. Aleluya. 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 Adoraré. Mis hermanos se pueden poner de pie. Adoraré. Cierre sus ojos, a levante su mi mano Señor. y deleítese en el Rey de Reyes y Señor de Entraré Señores en esta en su noche. santo templo para adorarle, adoraré. Adoraré a mi Señor, entraré en su santo templo para adorarle. Conmigo bueno Él ha sido, su misericordia sobre mí, con toda el alma y corazón te adoraré. Conmigo bueno Él ha sido, su misericordia sobre mí, con toda el alma y corazón te adoraré, adoraré. Adoraré a mi Señor, entraré en su santo templo para adorarle, adoraré, adoraré a mi Señor, entraré en su santo templo para adorarle. Conmigo bueno Él ha sido, su misericordia sobre mí, con toda el alma y corazón te adoraré. Conmigo bueno Él ha sido, su misericordia sobre mí, con toda el alma y corazón te adoraré, adoraré. Oh, gloria a Dios. Adora, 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 adora. Levanta tus manos. Ay, cierra tus ojos por lo menos por un minuto. Por lo menos mientras se está alabando al Rey de Reyes y Señor de Señores. Y alaba y glorifica. Aleluya. Aleluya. Porque Él es el que te corona de favores y de misericordia. Él es el que sana tu dolencia. Él te corona de favores y de misericordia. Aleluya. Ay, si estamos respirando, si estamos alabando en esta noche, ese favor y esa misericordia, oh, del Rey de Reyes y Señor de Señores. Agradecele a Dios en este momento por la vida y dile: Padre Celestial, no estoy postrado en una cama, no estoy muerto, todavía puedo alabarte, todavía puedo glorificarte, todavía te puedo dar gracias porque estoy de pie, mi Dios. Ay, gracias, mi Dios. Adoraré, adoraré a mi Señor, entraré en su santo templo para adorar y adoraré. Adoraré a mi Señor, entraré en su santo templo para adorar y conmigo bueno hubiera sido su misericordia sobre mí, con toda el alma y corazón te adoraré. Conmigo bueno hubiera sido su misericordia sobre mí, con toda el alma y corazón te adoraré. Conmigo bueno hubiera sido su misericordia sobre mí, con toda el alma y corazón te adoraré, adoraré. Aleluya. Señor, sí, Señor, sí, Señor. Alabamos y glorificamos y bendecimos y adoramos tu santo nombre en esta noche, papá, porque tú has sido bueno con nosotros, mi Dios. Gracias en el nombre de Jesús. Aleluya. Gracias, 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 mi Dios. Aleluya. Y a su nombre. Y a su nombre. ¿Quién vive? ¿Quién vive? Y ese es el Cristo que está en nosotros y está con nosotros. Aleluya. Peleando la batalla. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Sean cada uno más que bienvenido en esta noche. Y abra su corazón para Dios y aquella persona también que nos están sintonizando, sean bienvenidos en este precioso culto donde la presencia de Dios está aquí. Dios también tiene muchas misericordias, favores y bendiciones para cada uno que nos está sintonizando y para cada uno presente. Amén. Con nosotros con una porción de la palabra nuestra hermana María Ángela. Na su nòmber, laga nos habri nos Beibel awe nochi den Salmo 100, Gloria a Hesus. Mientras bo ta busk'é, sigui alabá Dios, amèn, glorifiká su santu nòmber. Salmo 100, Gloria al Señor, aleluya. Alabansa a Hesus. Salmo 100, Gloria al Señor. Mi rumannan tin'é? Nos ta lesa e palabra di Dios den nòmber di Tata, di Yu i su Santu Espíritu. Grita di alegria na Señor mundu henter. Sirbi Señor ku goso, bin den su presensia ku kantamentu gososo. Rekonosé ku Señor e ta Dios, e ta esun ku a traha nos i no ta nos a traha nos mes. Nos ta su pueblo i e karnénan ku e ta pastoriá. Drenta su portanan ku grandisimentu i su plenchinan ku alabansa. Dun'é gradisimentu, bendishoná su nòmber. Pasobra Señor ta bon, i su misericordia ta pa semper, i su fieldad pa tur generacion. Gloria Hesus. Danki, Señor Dios, nos ta duna bo pa bo palabra, Señor Dios di gloria, cu cada momento, Señor, cu nos drenta bo porta, nos por drenta cu gradicimento, cu alabansa pa bendiciona bo santo nomber, Señor. Danki nos ta duna bo den nomber di bo Yu Cristo Hesus. Amen. Dios sigui bendiciona mi rumannan ricamente, nos ruman Ingrid Mena cu nos. Gloria a Dios. Y a su nombre. Y a su nombre. Gloria a Dios. Con nosotros con las alabanzas con nuestro hermano Joel Charles. Sí, vamos a alabar al Rey de Reyes y Señor de Señores. Gloria a Dios. Aleluya. Tur mi rumannan, ken ta biba i na su nòmber. Gloria a Dios. Aleluya. Laga nos hasi orashon, pidi Dios yudansa pa e alabansanan awe nochi. Dios Tata, bo ta grandi, bo ta todopoderoso, bo ta maravioso, Señor. Dios, momento aki, Señor, nos a bin bo dilanti, nos a presentá e alabansanan bo dilanti, Dios mio. Oh, Jehová di gloria, nos ta bai kanta pa bo, Dios mio, usa nos bos, Jehová, pa nos kanta un manera spesial. Bendishoná nos pa medio di e kantikanan, kada ruman a wòrdu bendishoná den nòmber poderoso di Kristu Hesus. Amèn. Gloria a Dios. Nos ta bai kanta esun promé ku ta bisa. Yo tengo un Dios. Aleluya. Gloria al Señor. Yo tengo. Gloria a Dios. Yo tengo un Dios que me da lo que pido. Yo tengo un Dios que quita todo mal. Yo tengo un Dios que cuida de mi vida. Yo tengo un Dios y su nombre es Jehová. Yo tengo un Dios que me da lo que pido. Yo tengo un Dios que quita todo mal. Yo tengo un Dios que cuida de mi vida. Yo tengo un Dios y su nombre es Jehová. Yo tengo un Dios que me da lo que pido. Yo tengo un Dios que quita todo mal. Yo tengo un Dios que cuida de mi vida. Yo tengo un Dios y su nombre es Jehová. Y su nombre es Jehová. Y su nombre es Jehová. Yo tengo un Dios que me da lo que pido. Yo tengo un Dios que quita todo mal. Yo tengo un Dios que cuida de mi vida. Yo tengo un Dios y su nombre es Jehová. Yo tengo un Dios que me da lo que pido. Yo tengo un Dios que quita todo mal. Yo tengo un Dios que cuida de mi vida. Yo tengo un Dios y su nombre es Jehová. Y su nombre, y su nombre, y su nombre Jehová. Y su nombre Jehová, y su nombre Jehová. Yo tengo un Dios que me da lo que pido. Yo tengo un Dios que quita todo mal. Yo tengo un Dios que cuida de mi vida. Yo tengo un Dios y su nombre es Jehová. Yo tengo un Dios que me da lo que pido. Yo tengo un Dios que quita todo mal. Yo tengo un Dios que cuida de mi vida. Yo tengo un Dios y su nombre es Jehová. Y su nombre, y su nombre, y su nombre, y su nombre, y su nombre es Jehová. Y su nombre es Jehová. Y su nombre es Jehová. Yo tengo un Dios que me da lo que pido. Yo tengo un Dios que quita todo mal. Yo tengo un Dios que cuida de mi vida. Yo tengo un Dios y su nombre es Jehová. Yo tengo un Dios que me da lo que pido. Yo tengo un Dios que quita todo mal. Yo tengo un Dios que cuida de mi vida. Yo tengo un Dios y su nombre yo, y su nombre, y su nombre Jehová, y su nombre Jehová, y su nombre, y su nombre, y su nombre, y su nombre, y su nombre yo, y su nombre Jehová, y su nombre, y su nombre, y su nombre. Canta uno, aleluya. Nos tin un Dios bibu, aleluya. Nos Dios ta presioso. Nos Dios ta maravioso, aleluya. Oh, su nòmber ta nòmber di Jehová, aleluya. Oh, aleluya. Y su nombre, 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 yo, y su nombre, yo, y su nombre, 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 Jehová, y su nombre, y su nombre, Jehová, y su nombre, Jehová, y su nombre. Y su nombre, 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 yo, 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 y su nombre, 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 yo, y su nombre, yo, y su nombre, yo, y su nombre, yo, y su nombre, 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 yo, y su nombre, y su nombre, yo, y su nombre, y su nombre, yo, y su nombre, y su nombre, y su nombre, y su nombre, yo, y su nombre, y su nombre, y su nombre, yo, y su nombre, y su nombre, Jehová. Gloria a Dios, aleluya, alabanza al Señor. Eugenio por pasar, aleluya. Para recoger ofrenda, aleluya. Gloria a Dios. Su nombre es de Jehová, aleluya. Nos Dios está vivo y está precioso, está maravilloso, alabanza al Señor. Grande y maravilloso eres, Señor. Dios Todopoderoso, Tata Santo, Dios de gloria. Me la ofrenda aquí, Dios mío, nos presentamos delante de Jehová. Bendición a cada hermano, Dios Tata, que está presentando ofrenda, aleluya. Non diezmo, Dios mío, aleluya. Cada hermano, Señor, que está presentando, multiplicando para Jehová de gloria. Nos está pidiendo aquí en el nombre poderoso de Cristo Jesús. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. En el Apocalipsis de uno está la venida de Cristo en gloria y majestad. El día y la hora, nadie nos habla. Él viene en una nube todo verá. Él viene en una nube todo y verá. En el Apocalipsis del 1 a 100 está la venida de Cristo en gloria y majestad. El día ni la hora, nadie lo sabrá. Él viene en una nube todo vivirá. Él viene en una nube todo vivirá. En el Apocalipsis del 1 a 100 está la venida de Cristo en gloria y majestad. El día ni la hora, nadie lo sabrá. Él viene en una nube todo vivirá. Él viene en una nube todo vivirá. Como ladrón en la noche, como ladrón en la noche, así será la venida del Hijo del Hombre. Es eso de la Biblia, la Biblia no puede mentir, que venida será, como ladrón en la noche, que su venida será, como ladrón en la noche, como ladrón en la noche, como ladrón en la noche, así será la venida del Hijo del Hombre. Eso lo dice la Biblia, la Biblia no puede mentir, que su venida será como ladrón en la noche, que su venida será como ladrón en la noche, como ladrón en la noche, como ladrón en la noche, así será la venida del Hijo del Hombre. Eso lo dice la Biblia, la Biblia no puede mentir, que su venida será como ladrón en la noche, que su venida será como ladrón en la noche. El cielo y la tierra pasará, no su palabra no pasará. El cielo y la tierra pasará, no su palabra no pasará. No, no, no pasará. No, no, no pasará. No, no, no pasará. No, no, no pasará. En el Apocalipsis del 1 a 100 está la venida de Cristo en gloria y majestad. El día ni la hora, nadie nos habla. Él viene en una nube todo vivirá. Él viene en una nube todo vivirá. Como ladrón en la noche, como ladrón en la noche, así será la venida del Hijo del Hombre. Eso lo dice la Biblia, la Biblia no puede mentir, que su venida será como ladrón en la noche, que su venida será como ladrón en la noche. El cielo y la tierra pasará, mas su palabra no pasará, el cielo y la tierra pasará. No, no, no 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 pasará. Noche, como ladrón en la noche, así será la venida de Dios en hombre. Eso lo dice la Biblia, la Biblia no puede mentir, que su venida será como ladrón en la noche, que su venida será como ladrón en la noche, como ladrón en la noche, como ladrón en la noche, así será la venida de Dios en hombre. Eso lo dice la Biblia, la Biblia no puede mentir, que su venida será como ladrón en la noche, que su venida será como ladrón en la noche, como ladrón en la noche, como ladrón en la noche, así será la venida del Hijo del Hombre. Eso lo dice la Biblia, la Biblia no puede mentir, que su venida será como ladrón en la noche, que su venida será como ladrón en la noche. Gloria al Señor. Adora al Señor de noche. Aleluya. Gloria al Señor, adora su gloria de noche. Adora al Señor, adora al Señor. Adora al Señor. Cristo ta bini pronto. Cristo viene pronto. Cristo ta bini pronto. Cristo viene pronto. Oh, a su nombre. Gloria a Jesús. Dios bendiga a mis hermanos ricamente. Dios bendiciona mi rumannan ricamente. ¿Cuántos están esperando la venida del Señor? Kuantu ta sperando e benida di Señor? Alabanza a Jesús. Abrimos nuestra Biblia en esta noche Laga nos habri nos Beibel awe nochi. en Job capítulo 1. Den Job kapítulo 1. Hay que ver ese, el primer cántico si parece que no cuadra. Mester wak e promé kantika, parse ku no ta klòp. Amén. Él vieron y todo ojo le verá. E ta bin i tur wowo lo mir'é. O si se refiere a al final de la gran tribulación, amén. Si e ta referí na final di gran tribulashon, amèn. Pero el rapto de la iglesia es como ladrón en la noche. Pero e rapto di iglesia ta manera ladron den anochi. En el Apocalipsis del 1 al 7 está, no sé, tiene que mostrar dónde del 1 al 7. Sa, no se Alabanza mustra mi di Jesús. una, di uno pa shete. Ese, ese cántico no cuadra. E kantika no ta klòp. Amén. Al 1 al 4, ahí habla de la iglesia y del rapto viene el capítulo 4. Na 1 te ku 4 ta papia di iglesia i e rapto di iglesia. En el capítulo 7 ya estamos en la gran tribulación. Na kapítulo 7 ya nos ta den gran tribulashon. Entonces, quiero que los cantantes revisen ese cántico. Amén. E kantante Job na- capítulo 1, versículo 8. Job 1, versíkulo 8. ¿Cuándo están contentos en esta noche? Kuantu ta kontentu awe nochi? Echo de menos la hermana Dilia. Echo de menos, entre otras, la hermana Dilia. Entre otro, pa nos nos ruman Dilia. Siempre él, cuando ella pasa, Semper ora e pasa. dice, ¿cuánto está contento? Kuantu ta kontentu? Pero de la manera como ella lo hace. E Alabanza a manera Jesús. kon e ta hasié. Gloria al Señor, Cristo vive. Cristo ta biba. Vamos a continuar con el estudio de la fe de Job, parte 2. Nos ta bai kontinuá ku e estudio di Job, e fe di Job, parti 2. ¿Cuántos tienen fe en esta noche? Kuantu tin fe awe nochi? No podemos perder nuestra fe. Amén. Nos no hermanos. por pèrdè nos fe. Job 1.8 dice, Job 1.8 ta bisa. en nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Den nòmber di Tata, Yu i Santu Spiritu. Y Jehová dijo a Satanás, ¿no has considerado a mi siervo Job? Que no hay otro como él en la tierra, varón perfecto y recto, temeroso de Dios y apartado del mal. I Señor a bisa Satanas, bo no a konsiderá mi sirbidó Job, pasobra no tin ningun hende manera e riba tera, un hende perfekto i rekto ku ta teme Dios i ku ta apartá su mes for di maldat. Vamos a orar a Dios. Ban hasi orashon na Dios. Vamos a pedir a Dios que nos hable en esta noche. Ban pidi Dios papia ku nos awe nochi. Padre celestial, Dios de gloria, Sí, te Señor, adoramos. Dios de gloria. Bendecimos tu santo nombre, Dios mío. Jehová, tú eres grande, tú eres precioso, tú eres santo, Dios mío. Continuamos en tu presencia en esta noche, Dios. Obedeciendo a tu palabra, Señor, que dice que no podemos faltar, que no debemos faltar a nuestras reuniones, Dios mío, Señor. Tú has establecido la iglesia. Tú has establecido, Dios, para que nos reunamos, Dios mío, porque donde hay dos o tres reunidos en tu nombre, ahí tú estás, Jehová. David dijo, me alegré con los que decían, a la casa de Jehová iremos. También declaró, Señor, este tu siervo, que él prefiere estar un día en tu casa que mil fuera, Dios mío. Padre, en el nombre de Jesús, aquí estamos, obedeciendo a tu palabra, Señor. Aquí, Señor, reunidos en tu santo nombre, en armonía, Señor. Envía bendición y vida eterna. Que tu gloria esté entre nosotros. Bendícenos, Dios, de una manera especial, Jehová. En el nombre de Jesús, Dios, te lo ruego, te lo suplico, Dios mío, que nos toque, que nos llene de una manera especial en esta noche, Padre. Y toda honra y toda gloria es para usted. Amén. Mis hermanos pueden sentar en esta noche. Mi rumannan por sinta. Dios es bueno, Dios es grande. Dios ta bon i Dios ta grandi. Y Dios es maravilloso I Dios ta maravioso y poderoso. I poderoso. Amén. Alabanza a Jesús. Sigue orando Laga nos sigui hasi orashon para todos aquellos hermanos que están enfermos, pa tur e rumannan ku ta malu, los que se sanaron también. esnan ku a sana tambe. Ay, ahora, cuando COVID pasa, después deja ciertos efectos atrás. Alabanza al Ora Señor. Covid pasa ta laga sierto efektonan atras. Amén. Que suben y bajen. Un día están mejor, un día están. E ta subi baha, un dia nan ta mihó ku otro. Amén. Pues esta noche vamos a hablar, no vamos a predicar. Anochi nos ta bai papia, nos no ta bai prediká. Si alzo mi voz, ustedes hacen así. Si mi alsa mi bos, boso ta hasi asina. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Cristo vive. Cristo ta biba. A su nombre. Na su nòmber. La fe de Job. E fe di Job. ¿En qué consistía? Den ki tabata konsistí? ¿En qué? ¿En qué consistía la prueba de Job? Den, den kiko e fe di Job tabata konsistí? Amén. Primeramente sus bienes. Pro, na promé lugá su biennan. Job perdió todo lo material. El material Job, que tenía lo perdió todo. Job a pèrdè tur kos material ku e tabatin. Amén, hermanos, todo. Tur kos. Perdió carro, perdió casa. Outo, kas. Todo, su negocio. Su negoshi. Él perdió todo. El a pèrdè tur kos. Segundo. Di dos. Su familia. Su famia. Amén. El enemigo atacó su familia. E enemigo a ataká su famia. Perdió sus diez hijos. El a pèrdè su dies yunan. Amén. Y sus trabajadores. I su trahadónan. Todos murieron. Tur a muri. Menos uno de cada compañía. Alabanza al Señor. Menos uno di kada kompania. Es fuerte, hermanos. Ta fuerte, rumannan. Perder diez hijos. Pèrdè dies yu. En un tiro, alabanza al Den Señor. un En un tiro. día. Y ahora vamos a ver el tercer prueba de Job. Awor nos ta bai wak e di tres prueba di Job. La hora del enemigo con Job. E ora dje enemigo ku Job. Fue su salud físico. Tabata su salú físiko. Job consiguió una enfermedad terrible. Job a konsiguí un enfermedat teribel. Amén, que afectó su salud, su física. Ku a afektá su salú, su físiko. De una manera terrible, hermanos. Di un manera teribel, rumannan. Vamos a ver una vez más la reacción de Job después de los dos primeros, de las dos primeras pruebas. Ban wak e reakshon di Job despues di e promé dos pruebanan. Él recibió mala noticia uno tras de otro, El a hermanos. risibí mal notisia un tras di otro, Lo hemos rumannan. visto la semana pasada, el jueves. Nos a mira siman pasá djaweps. Y cuando vino todas esas noticias, Ora nan a mira tur e not, ora el a risibí tur e notisianan aki. Amén, Job, dice la palabra, Job se levantó, E palabra ta bisa ku Job a lanta, rasgó su manto, el a sker su pañanan, rasuró su cabeza el a feita su kabes y se postró en tierra y adoró i el a a Dios. buig i adorá Dios. Alabanza al Señor, amén, hermanos. Son cosas terribles. Ta kosnan teribel. Son cosas tal vez para dar miedo a uno que vendrá ahora. Ki, kisas miedo drent'é kiko, kiko ta bai pasa awor. Amén, pero se postró en tierra Pero el a tira su kurpa abou y adoró a Dios. i a adorá a Dios. Porque él sabía que todo venía, provenía de Dios. E tabata sa ku tur kos ta bin di Dios. Que Dios nos guarda, que Dios nos cuida. Ku Dios warda nos i kuida nos. Él nos bendice. E ta bendishoná Él es nos. quien nos bendice. E ta esun ku ta bendishoná nos. Él sabe todo. E sa tur kos. Él dice, un pelo no cae si Él lo sabe. E ta bisa un kabei, un drachi kabei no ta kai sin e sa. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Las hermanas cuando ven su pelo en la mañana o en la tarde. E hermananan ora nan peña nan kabei parti meinta of atardi. Y cuando ven, ¿cómo se llama esa cosa? Amén, no quiero pronunciar, amén. No pueden contar esos pelos, ¿o no? Nan no por konta e kantidat di kabeinan den e Pero Dios sí peña. sabe exactamente. Pero Dios sí sa exactamente. Alabanza al Señor. ¿O no, hermanos? Òf no, ruman? Él sabe todo. E sa tur kos. Él sabe lo que le pasa a usted. E sa kiko ta pasa ku bo. Job se levantó. Job a lanta. Rasgó su manto, El a sker su se pañanan, postró en tierra el a tira su kurpa abou. y adoró a Dios. Ku su kara te na suela el a adorá Dios. Recuerda eso, hermanos. Kòrda esei, ruman. Mete eso en tu cabeza, en tu corazón. Hinka esei den bo kabes i den bo kurason. Cuando viene la prueba, Ora e prueba yo bini, voy a adorar a Dios. mi ta bai adorá Dios. Cuando vienen momentos difíciles, Ora momento difísilnan yo voy bini, a adorar a Dios. mi ta bai adorá Tal Dios. vez con lágrimas, Kisas ku lágrima, pero adorando a Dios. pero adorando Dios. Repítelo, hermano. Ripitié, Yo ruman. voy a adorar a Dios. Mi ta bai adorá Me voy a Dios. postrar ante su Mi ta bai presencia. buig su dilanti. No voy a dejar que el miedo entre en mi Mi corazón. no ta bai laga e miedu drenta mi No kurason. voy a desconfiar en Dios. Mi no ta bai deskonfiá den Dios. También dijo Job, I tambe Job a bisa una declaración tremenda. un deklarashon tremendo. Desnudo salí del vientre de mi madre Sunú mi a sali for di barika di mi mama y desnudo volveré allá. i sunú lo mi bolbe einan. Jehová dio, Señor a duna Jehová quitó. i Señor a kita. Sea el nombre de Jehová bendito, aleluya. Bendishoná sea e nòmber di Señor. Qué declaración de fe, Ki aleluya. deklarashon di fe! En su dolor, Den su doló, en su angustia. den su angustia, Amén. Él declara, Dios dio, Dios quitó. el a deklará, Dios a duna i Dios a kita. Dios me permitió vivir con abundancia. Dios a permití mi biba ku abundansia. Pero si ahora no tengo, sea el nombre de Jehová bendito. Pero awor si mi no tin, bendishoná sea e nòmber di Señor. Gracias al Señor, aleluya. En el versículo 22 dice la palabra del Señor. Na 22 e palabra di Señor ta bisa. En todo esto no pecó Job, Den tur esaki Job no a peka, ni atribuyó a Dios despropósito alguno. ni e no a kulpa Dios. Amén. No pecó Job. Job no a peka. Esto quiere decir Job no dudó. Esei ke men ku Job no a duda. Amén, hermanos. Amén, La rumannan. duda, la incredulidad E duda i inkredulidat es el pecado más grande que hay, hermano. ta e piká di mas grandi ku tin, Los rumannan. incrédulos no entran. E inkrédulonan no ta drenta. Aunque cantan alabanza, Aunke nan hermanos. ta kanta alabansa, ruman. Aunque dicen gloria al Señor. Aunke nan ta bisa gloria na Señor. Alabanza al Señor. Como le dije la semana pasada, Manera mi a bisa siman pasá. no es la fornicación, No ta e fornikashon. no es el adulterio, No ta e adulterio. no son el ladroni- la ladronicia. No ta e ladronisia. Amén, que lleva una vida al infierno. Ku ta hiba bida un persona fièrnu. Es la incredulidad. Ta e inkredulidat. Porque si usted cree, no fornica. Paso si bo ta kere, bo no ta forniká. Si cree, no adultera. Si bo ta kere, bo no ta adulterá. Si cree, usted no tiene miedo. Si bo ta kere, bo no tin miedu. Tu fe vence el miedo. Bo fe ta vense El miedu. miedo ataca todas nuestras vidas. E miedu ta ataká tur nos Pero la bidanan. fe en Dios Pero e fe den nos Dios hace valiente. ta hasi nos valiente. ¿O no, hermanos? Òf no, A su ruman? nombre la gloria. Na su nòmber e gloria. Vamos a ver en esta noche Ban wak awe nochi esta tercera prueba de Job. e di tres prueba di Job. La prueba de la salud de Job. E prueba di e salú di Job. En Job 2, versículo 4 dice la palabra. Den Job 2, versíkulo 4 e palabra ta bisa. Después que Satanás atacó a Job, Despues ku Satanas a ataká Job, después que Dios permitió a Satanás atacar a Job. despues ku Dios a permití Satanas ataká Job. Respondiendo Satanás dijo a Jehová, I Satanas a kontestá Señor i a bisa, piel por piel, todo lo que tiene el hombre, todo lo que el hombre tiene, dará por su vida. Kueru pa kueru, sí, tur loke un hende tin, e lo duna pa su bida. Amén, hermanos. Y eso es verdad. I esei ta bèrdat. Amén. Aunque tu madre tiene 80 años, Aunke bo mama tin 80 aña, si dicen que en Colombia puede recibir un doctor, un médico que le puede sanar, aunke e tin 80 aña na Colombia, nan bisa ku na Colombia tin un dòkter ku por san'é, usted lo lleva o no. bo ta hib'é òf no? No dice, ay, vivió 80 años que se vaya. Ay. No. Bo no ta bisa el a biba 80 aña lag'é bai numa. ¿Y usted también o no? Abo tambe òf no? Alabanza al Señor. Amén. El ser humano lucha por su sanidad. E ser humano ta lucha pa su sanidat. Quiere su salud. E ke su salú. Nadie dice, ay, Ningun no ta bisa, amén, que venga la enfermedad que me muera. Ku e enfermedat bini mi ta muri. No, uno lucha hasta el último momento E un persona ta lucha te na último momento para quedar con vida, ¿no, hermano? pa keda ku bida, òf no, rumannan? Todo lo que el hombre tiene dará por su vida. Tur loke hende tin lo e duna pa su bida. Pero extiende ahora tu mano y toca su hueso y su carne y verás si no blasfema contra ti en tu misma presencia. Ma saka bo man awor i mishi ku su wesu i ku su karni, e lo maldishoná bo den bo kara. Y Jehová dijo a Satanás, Asina Señor a bisa Satanas, he aquí está en tu mano, Mira, e ta den bo poder, mas guarda su vida, solamente spar su bida. no toques su alma. No toka su alma. Está en tus manos. E ta den bo man, Su carne está en tus manos. su karni ta den bo man. Haga con él lo que usted quiera. Hasi kuné loke bo ke. Dios permitió al diablo tocar a Job. Dios a permití diabel toka Job. Dios no da enfermedad. Dios no ta duna enfermedat. Enfermedad no viene de Dios. Enfermedat no ta bin di Dios. Enfermedad viene por motivo del pecado, ¿no, hermanos? Enfermedat ta bin pa motibu di e piká. Ahora usted dice, pero pastor, yo, yo tengo presión alta, pero no estoy en pecado. Pas, bo ta bisa, Pastor, mi tin preshon altu, pero mi no ta den piká. Pero tu padre, Adán y Eva, pecaron. Pero bo tata, Adam i Eva, peka. Ahí entró el pecado, Einan e piká a drenta. ahí entró el- la enfermedad. Einan e enfermedat a drenta. Cuando ellos pecaron, Ora nan a peka, eso pasó a nuestro cuerpo. esei a pasa pa nos kurpa. Adán y Eva no tenían enfermedad, hermanos. Adam i Eva no tabatin enfermedat, rumannan. En Job 2, versículo 7, Den Job 2, shete, dice, e ta bisa. entonces salió Satanás de la presencia de Jehová E ora ei Satanas a sali bai for di presensia di Señor. y hirió a Job con una sarna maligna desde la planta del pie hasta la coronilla de la cabeza. I a suta Job ku blufein ku ta hasi masha doló for di su plant'i pia te na su korona di kabes. Qué terrible, hermanos. Ki teribel, rumannan! No había un par del piel de Job No que taba- no estaba con esas cosas, con esa sarna, hermanos. No, no tabatin niun um, parti di e kueru di Job ku no tabatin e blufein aki. Era terrible, hermanos. Tabata teribel, ruman. Job sufría terriblemente. Job tabata sufri teribelmente. Ahí aún tenía el dolor que perdió sus hijos. Ainda tabatin e doló ku el a pèrdè su yunan. Tal vez se sentía culpable Kisas e tabata sinti su mes kulpabel que todos sus trabajadores murieron. ku tur su trahadónan a muri. Amén. Había muchos huérfanos. Tabatin hopi huérfanonan. Sus trabajadores a veces estaban casados, tenían hijos. Ki kisas e trahadónan ki ta kasá, nan tabatin yu. Amén. Muchas familias con necesidad porque eh, eh, los negocios de Job ya, ya se fueron en bancarrota, hermanos. O, hopi ne, per, famianan ku nesesidat, pasobra e negoshonan di Job a bai bankarota. Tal vez todo esto cargaba a Job, estaba en la mente de Job. Kisas Job tabata preokupá pa tur esaki tabata den su mente. Y Job lloraba ese dolor que tenía por sus hijos. Job kisas tabata yora pa e doló ku e tabatin pa su Y yunan. Job sentado en la arena, hermanos, I Job sintá den tera, ruman, con esa sarna, ku, ku e blufein aki. olía mal también. E tabata hole malu En el tambe. versículo 9 su mujer le da palabras de consuelo. I, i na versíkulo nuebe su kasá ta dun'é palabra di konsuelo. Amén. Dice así. E ta bisa asina aki. Entonces le dijo su mujer, E ora ei su esposa a bis'é. ¿aún retienes tu integridad? Ainda bo ta mantené bo integridat? ¿Aún sirves a Dios? Ainda bo ta sirbi Dios? ¿Aún estás buscando a Dios? Ainda bo ta buskando Dios? O alabanza al Señor. Cuando uno tiene experiencia con Dios, Ora bo tin eksperensia ku Dios, es difícil, aleluya, ta difísil quitar a Dios de uno. kita Dios for di e persona. Alabanza al Señor. Cuando tú, uno tiene experiencia con Dios, Ora bo tin eksperensia ku Dios, uno después del huracán, hermanos, despues di orkan, ruman, regresa, e ta bin se bèk, levanta, e ta lanta, busca a Dios e otra ta vez. buska Dios atrobe. Porque tenemos experiencia de la gloria del Señor. Pero pasobra bo tin eksperensia ku e gloria di Señor. Y su mujer no entendía eso. I su kasá no tabata komprondé esaki. Tal vez era una mujer que no buscaba a Dios. Kisas tabata un, un esposo ku no tabata buska Dios. Hay mujeres que confían en la fe de su esposo Tin esposonan ku ta konfia den e fe di nan kasá. y están tranquilos allí porque papito ora, Nan ta trankil einan paso papito ta hasi orashon. porque papito busca a Dios. Paso papito ta buska Dios. No, usted necesita tener su propia fe, No, bo tin mester di tin bo propio fe. porque su día, su hora también llegará. Paso bo dia, bo ora tambe lo Y yega. en ese momento la fe de tu papito no te puede ayudar. E momento aleluya. e fe di bo papito no por yuda bo. Y su mujer no entendía I su muhé no tabata komprondé. cómo Job aún adoraba a Dios. Kon Job ainda tabata adorá Dios. Cómo Job aún esperaba en Dios. Kon Job ainda tabata spera den Dios. Aún retienes tu integridad. Ainda bo ta mantené bo integridat. O alabanza a su santo nombre. Maldice a Dios y muérete. Maldishoná Dios i muri. Su mujer no soportaba más el dolor. Su esposa no tabata soportá e doló mas. Ella perdió sus diez hijos. El a pèrdè su dies yunan. Perdió también todos esos trabajadores que tal vez conocía. Kisas el a pèrdè tambe tur e trahadónan ku kisas e tabata konosé. Tal vez no tenía casa más, estaba viviendo donde otra persona. Kisas nan no tabatin kas mas, nan tabata biba segun otro persona. Y ver su esposo I mira su kasá en esa condición. den e kondishon ki. Ver cómo la gente humillaba a su esposo. Mira kon hendenan tabata humiyá su kasá. Su esposo era un grande en, en, en ¿dónde vivía? Amén. En ese, en ese lugar, alabanza al Eh, Señor. Kami, Su kasá tabata un grandi kaminda nan tabata biba. Se sentaba a la puerta de la ciudad con los grandes. E tabata sinta na porta dje stat ku e grandinan. Ayudaba a los pobres. E tabata yuda pobernan. Era el hombre más rico de esa ciudad. E tabata esun di mas riku dje siudat ei. Ahora tiene que ver a su esposo allí tirado en la tierra. Awor e mester mira su kasá einan tirá den tera. Con sarna. Ku blufein. Jóvenes menospreciando a él. Hóbennan menospresiand'e. Gente humillando a su esposo. Hende humillando su kasá. Ponte en los zapatos de la mujer de Job. Pone bo mes den e sapato dje esposa di Job. Ella estaba sufriendo E tabata malamente. sufriendo. Alabanza al Señor. Ella dice a Job, aún retienes tu E ta integridad. bisa, Ainda bo ta mantené bo integridat? Maldice a Dios, muérete, Job. Maldishoná Dios i muri, Job. Termina ese sufrimiento, Job. Terminá e sufrimentu ki. Mira la fe de Job, aleluya. Mira e fe di Job. Y él le dijo, El a bis'é. Como suele hablar cualquiera de las mujeres fatuas, has hablado. Bo ta papia manera un di e muhénan bobo ta papia. ¿Qué? ¿Recibiremos de Dios el bien y el mal no lo recibiremos? Akaso nos tin ku aseptá loke ta bon for di Dios i no aseptá atversidat? En todo esto no pecó Job con sus labios. Den tur esaki Job no a peka ku su lepnan. Porque él conocía a su Dios. Pasobra e tabata konosé su Dios. Oh, no porque las cosas ahora van mal. Aleluya. No porque las cosas ahora van mal. No pasobra awor e kosnan ta bai malu. Tengo que cambiar a mi Dios, Mi no. tin di kambia mi Dios, Tengo que no. cambiar mi posición, no. Mi tin di kambia mi posishon, no. Yo sé mis encuentros que tenía con Dios. Mi sa dje enkuentronan ku mi tabatin ku mi Dios. Y Job allí. I Job einan. En su dolor. Den su doló. Y ahora enfermedad. Awor enfermedat. Y vienen sus tres amigos a consolarle. I su tres amigunan ta bin pa konsol'é. Bueno para tener amigos, hermanos. Bon pa tin amigunan, rumannan. En esos momentos difíciles. Den momentunan difísil. Las palabras ayudan un poco, aleluya. E palabranan ta yuda un tiki. Amén, hermanos. Y allí vienen los tres amigos. Einan e tres amigunan ta bin. Elifaz temanita. Elifaz e temanita. Bildad suhita. Bildad e suhita. Y Zovar namatita. Zovar e namatita. Alabanza al Señor. Cuando vieron a Job. Ora nan a mira Job. Alzar los ojos desde lejos. Nan a alsa nan wowonan djaleu. No le conocieron. Nan no a konosé. Estaba completamente Cubierto con esa sarna. E tabata completamente cubrí cu e blufein aki. Y cuando le vieron. Y ora nan a mir'é. Lloraron a gritos, hermanos. Nan a dal un grito y yora. Y cada uno de ellos, dice la palabra, rasgó su manto. Y cada un a sker nan paña. Y los tres esparcieron pólvora sobre su cabeza hacia el cielo. Y nan a tira tera riba nan cabes. Cuando vieron la condición de Job en que él estaba. Ora nan a mira e condicion di Job den cua e tabata. Eso dolió sus corazones. Esei a haci nan curason doló. Y lloraron. Nan a yora. Viendo a su amigo así. Mira nan amigo asina. Se sentaron con Job en tierra. Nan a sinta cu Job den tera. Por siete días. Pa shete dia. Siete noches. Shete anochi. Y ninguno le hablaba palabra porque veían que su dolor era muy grande. Anto niun no a papia niun palabra kuné pasobra nan a mira ku su doló tabata grandi. Amén, hermanos. Usted se puede imaginar el dolor de Job? Bo por imaginá bo e doló di Job? Una situación tan terrible. Un situashon asina teribel. Y ellos se sentaron en la tierra con él. I nan sintá den tera kuné. Siete, siete días. Shete, shete dia. Yo me imagino, no sabían qué decir. Mi ta imaginá mi nan no tabata sa kiko bisa. Cuando alguien, un familiar se muere. Ora un famia muri. Usted necesita tener palabras de consuelo. Bo mester tin palabra di konsuelo. Qué difícil. Ki difísil. Qué decir, alabanza al Kiko pa Señor. bisa. Las primeras palabras de Job, en Job capítulo 3. E promé palabranan di Job, Job capítulo tres. Ya, las primeras palabras después que pasó eso. Estaba, está aún en esa prueba. Por Job ta ainda den e prueba ei. Aún tenía esa sarna. Ainda e tabatin e blufein. Y dijo así. El a bisa asina. Después de eso abrió Job su boca. Despues Job a abri su boca. Y maldijo su día. Y el a maldishoná e dia ku el a nase. Alabanza al Señor. Y exclamó Job y dijo. Y Job a bisa. Perezca el día en que yo nací. Laga e dia riba cual mi a nase perecé. Y la noche en que se dijo, I anochi ku a bisa. Varón es concebido. Un yu hòmber ta konsebí. Tal vez Job esperaba respuesta. Kisas Job tabata spera kontesta. Porque Job no entendía, hermanos. Paso Job no tabata komprondé, La rumannan. diferencia entre Jesús y Job. E diferensia entre Hesus i Job. Jesús sabía lo que iba a acontecer. Hesus tabata sa kiko ta bai pasa. Jesús sabía que esa noche le iban a buscar. Hesus tabata sa ku e anochi nan ta bin busk'é. Él sabía que le iban a golpear. E tabata sa ku nan ta bai gòlpi'é. Él sabía que tenía que ir a la cruz. E tabata sa ku e tin e bai di bai e krus. Y él sabía también por qué. I e tabata sa tambe dikon. Pero Job no. Pero Job no. Job bebía feliz y contento. Job tabata biba felis i kontentu. De repente, I diripiente, eso vino sobre él. esaki a bini dje. Él soportó eso. El a soportá esaki. Estaba esperando en Dios. E tabata sperando den Dios. ¿Cuándo va a pasar esto? Ki ora esaki ta pasa forbei? Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. Y él maldijo su día. El a maldishoná e dia kua el a nase. Amén. En el versículo 11 Na versíkulo 11 de Job 3, di Job 3, dice la palabra, e palabra ta bisa, ¿por qué no morí yo en la matriz o expiré al salir del vientre? Pakiko mi no a muri na ora di mi nasementu, sali for di barika di mi mama i peresé? Job deseaba de no haber nacido. Job tabata deseá di no a nase. Porque si no hubiera nacido, Pasobra si e no a nase, no hubiera pasado por ese dolor tan e no, grande. e no a pasa den e dolor ta asina grandi aki. En el versículo 13 dice, Na versíkulo 13 ta bisa, ahora estaría yo muerto y reposaría, dormiría y entonces tendría descanso. Si no awor lo mi tabata sosegá na pas, lo mi tabata drumí, e ora ei lo mi tabata sosegá. Amén, hermanos. Alabanza a Jesús para siempre. Él anhelaba la muerte. E tabata anhelá e morto. Porque dice, cuando uno muere, uno está con Dios. E ta bisa, pasobra ora bo muri, bo ta ku Dios. Y no hay dolor. No tin doló. No hay pena. No tin pena. No hay tristeza. No tin tristesa. No hay necesidad. No tin nesesidat. En Job 3, versículo 24 dice la palabra. Den Job 3, 24 e palabra ta bisa. Pues antes que mi pan viene mi suspiro y mis gemidos corren como aguas. Pasobra asina mi mira mi kuminda, mi ta kuminsá suspirá, i mi kehamentu ta basha afó manera awa. Job lloraba. Job tabata yora. En esos momentos uno llora, Den e hermanos. momentunan ei bo ta yora, ruman. Esas pruebas, Den e pruebanan ei, la hora del enemigo da contra el alma, con tus emociones. ora e ora dje enemigu dal kontra bo alma, bo emoshonnan. Uno llora como niño, Bo hermano. ta yora manera mucha, ruman. Alabanza, mucho dolor. Imagínate, 10 hijos. Imaginá bo mes, dies yu. No tiene salud. E no tin salú. Y no sabe, no sabe por qué. I e no sa pakiko, e no sa dikon. No sabe cuánto tiempo va a durar eso. E no sa kuantu tempu e situashon aki lo tuma lugá. Job lloraba, lloraba mucho, hermano. Job tabata yora hopi, ruman. Lo que el versículo 25, Versíkulo 25. lo que Job temía le alcanzó. Lo Job, loke Job tabata teme ku ta bin, ku lo bin riba dje. Job amaba a sus hijos, Job tabata stima su a yunan, sus trabajadores. su trahadónan. Y Job oraba a Dios. I Job tabata hasi orashon na Dios. Sacrificaba a Dios. E tabata hasi sakrifisio na Dios. Por si acaso en, unos banque- en uno de esos banquetes, Kisas si den un dje banketenan ei, mis hijos fallan a Dios, pecan contra Dios. mi yunan faya kontra Dios, nan peka kontra Dios. Al siguiente día Job sacrificaba. E siguiente dia Job tabata hasi sakrifisio. Porque amaba a sus hijos. E tabata stima su yunan. Temía mucho, tenía el temor que algo pasara a sus hijos. E tabatin temor pa algu sosodé ku su yunan. Lo que Job temía le alcanzó. Loke Job tabatin miedu di dje a sosodé kuné. Y no pasó algo con un hijo. I no, algu no a sosodé ku un yu. Con los diez. Pero ku tur dies. No se enfermaron. Nan no a bira malu. Se murieron. Nan a muri. Él servía a Dios. E tabata sirbi Dios. Se apartaba del mal. E tabata apartá su mes for di Para que malu. Dios guardara su casa, sus cosas. Pa Dios warda su kas, su kosnan. Y todo lo que temía lo pasó. I tur loke e tabatin miedu di dje a sosodé kuné. Porque el temor que me espantaba me ha venido. Pasobra loke mi tabata teme ta bin riba mi. Y me, y me ha acontecido lo que yo temía. I loke mi tin miedu di dje ta sosodé ku mi. No he tenido paz. Mi no tin pas. No me aseguré, ni estuve reposado. Ni trankilidat mi no tin sosiegu. No obstante, me vino turbación. Ma ta problema so ta bin. Alabanza a Jesús. Job había sido un hombre íntegro. Job tabata un homber íntegro. Un hombre temeroso de Dios. Un homber ku ta teme Dios. Temeroso que sus hijos ofendieran a Dios. Temeroso ku su yunan ofendé Dios. Temeroso que sus criados pueden ofender a sus vecinos. Uh, temeroso ku su kriánan por ofendé nan bisiñanan. El ser humano puede caer en una desesperación. E ser humano por kai den un desesperashon. Cuando parece que se cierran sus puertas, todas las puertas. E ora ta parse ku tur su portanan ta sera. Y cuando no ven ningún rayo de luz que se filtre, I hermanos. ora ta ora no ta mira un rayo di lus ku ta drenta Por las paden. negras nubes que cubren su Pe vida. pe nubianan skur ku ta kubri su bida. Hay gente que se desesperan. Tin hende ku ta desesperá. Es cosa para desesperarse. Ta kos pa bira pa bira desesperá. Perder 10 hijos. Pèrdè dies yu. Perder toda tu fortuna. Tu pèrdè tur loke bo tin. Y tu mujer que te dice también maldice a Dios y muere. I bo kasá tambe ku ta bisa bo maldishoná Dios i muri. Alabanza, cuando alabar al Señor. Kuantu bo alabá Señor? En el capítulo 4 Na kapítulo kuater, vemos las palabras de consuelo, entre comillas, palabras de consuelo de sus amigos. nos ta mira entre komillas e palabra di konsuelo di su amigunan. Alabanza a Jesús. Aleluya. Cuando uno está en esa situación, hermanos, Ora bo ta den e situashon ei, ruman, no escucha todas las mensajes de voz que le mandan, hermanos. no skucha tur e mensahe di bosnan ku nan ta manda pa bo. ¿Quién no me va a decir? Aleluya. Kiko nan ta bai bisa? Y poner más carga sobre mis hombros. I, i pone mas karga riba mi skoudernan. Y algunos de esos mensajes yo lo mandaba para mi esposa. Esposa, escúchalo. Eh, Si mira es cosa tam- buena, dígame. Mi ta Alabanza al manda nan Señor. pa mi kasá, mi kasá skucha nan. Si nan ta bon, bisa mi. Hay gente imprudente, hermanos. Tin hende imprudente, rumannan. Alabanza a Jesús. ¿Cuándo va a alabar al Señor? Kuantu bo alabá Señor? Y ahí está Elifaz I einan Elifaz ta ei. con palabras de consuelo. Ku palabra di konsuelo. Pero él estaba reprendiendo a Job. Pero e tabata reprendiendo Job. Entonces respondió Elifaz temanita y dijo: E ora ei Elifaz e temanita a kontestá. Si probáremos a hablar, si probáremos a hablarte, te será molesto, pero ¿quién podrá detener las palabras? Si un hende riska papia un palabra ku bo, lo bo keda desanimá. Ma ken por keda sin papia? Mira ya lo que están, él, él está echando el rostro de, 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 de- de Job. Mira kiko e ta tira na Job su kara. He aquí, tú que enseñabas a muchos y te fortalecías las manos de los débiles. Mira, bo a spièrta hopi hende i bo a fortalesé mannan débil. Alabanza a Jesús. Y si usted lee el versículo 4, I si bo lesa versíkulo kuater, amén, hermanos, dice, y tú que hacías todas esas cosas, ahora estás ah, llorando. bo palabra, bo palabranan a. No, traducimos al este. Ah, ok. Amén, ahora estás llorando. Awor bo ta yorando. El versículo 5 dice, Na sinku e ta bisa. mas ahora que el mal ha venido sobre ti, te desalientas. Ma awor ku esaki a pasa ku bo, bo ta keda desanimá. Y cuando ha llegado hasta ti, te turbas. I e ta afektá bo i bo ta keda desmayá. ¿De dónde salió Elifaz? Di unda Elifaz a sali? Con estas palabras. Ku e palabranan aki? Job perdió 10 hijos. Job a pèrdè dies yu. ¿Cómo te atreves a decirlo eso? Kon bo ta durf, bo tin e kurashi di bis'é No esaki? importa cuán gran hombre de Dios pueda ser. No ta importá kon gran hòmber di Dios e por ta. Puede ser Moisés. E por ta Pero Moisés. si pierde 10 hijos, Pero- eso da al alma. Pero si e pèrdè dies yu, esei ta dal su alma. Es algo fuerte. Ta algu fuerte. Ahora para alabar al Señor. Kuantu bo alabá Señor? ¿No es tu temor a Dios tu confianza? No ta e temor di Dios bo konfiansa? ¿No es tu esperanza la integridad de tus caminos? No ta e entre seis. No ta temor, no ta bo temor pa Dios ta bo konfiansa i integridat di bo kamindanan bo speransa? Alabanza a Jesús. Y mira lo que dice el 7, hermanos. I mira kiko e ta bisa na shete, rumannan. Palabra de consuelo de Elifaz, su amigo. Palabra di konsuelo Elifaz su amigu. Recapacita ahora. Pensa bo bon awor. ¿Qué inocente se ha perdido? Ken a yega di peresé siendo inosente? ¿Y dónde han sido destruidos los rectos? Òf unda e hustunan a wòrdu destruí? ¿Qué está diciendo Job? Kiko Job ta bisando? Tú no eres inocente. Bo no ta inosente. Job, tú has fallado. Job, bo a faya. Abril. Elifaz está diciendo a Job, sí, amén. Elifaz ta bisando Job. Amén. ¿Qué inocente se ha perdido? Kiko inosente a pèrdè? Amén. Dice. Siete. Pensa bo bon awor. Ken a yega di peresé siendo inosente? Amén. Òf unda e hustunan a wòrdu destruí? Alabá. ¿Qué estás diciendo ahí, Job? Kiko e ta bisando Job einan? No eres inocente, Job. Bo no ta inosente, No Job. eres justo, Job. Bo no ta hustu, Job. Has fallado. Bo a faya. Mírate. Mira. Alabanza a Jesús. Cuando para alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor? Elifaz sigue con su consuelo, hermanos. Job, Elifaz ta sigui ku su konsuelo. En el capítulo 5, Den kapítulo 5, él está explicando a Job, e ta splikando Job, ese gran hombre de Dios que conocía a Dios. e gran hòmber di Dios ku tabata konosé Él Dios. está diciendo ahora que el pecado es la ruina de los pecadores, E ta bisando ku e piká ta e ruina dje pekadónan, que aflicción viene a todo el mundo ku aflikshon ta bin pa tur hende. y que nuestro deber durante la aflicción I nos deber durante e aflikshon es acudir a Dios, es verdad. ta akudí na Dios, ta bèrdat. Él puede ayudarnos, E por yuda nos. eso es verdad. Esei ta bèrdat. En esos momentos uno tiene que acudir a Dios, Den e momentunan ei bo mester akudí na uno Dios. tiene que buscar a Dios. Bo tin di buska Dios. Pero él está reprochando a Job. E ta reprochando Job. Y después dice, I despues e ta si bisa, uno pasa bien las aflicciones, Si bo pasa bo aflikshonnan bon, resulta en un bien, Dios te va a prosperar después. e lo resultá den un bon. Dios lo prosperá bo despues. Amén, que Dios tendrá bendiciones grandes para su vida. Dios lo tin bendishonnan grandi pa bo bida. Y mira lo que Elifaz dice a Job en el versículo 17. I mira kiko Elifaz ta bisa Job den versíkulo 17. He aquí, bienaventurado es el hombre a quien Dios castiga. Bendishoná ta e hòmber ku Dios ta reprendé. Él está diciendo con otras palabras, Ku otro palabranan e ta bisando, es el castigo de Dios sobre tu vida, ta Job. e kastigu di Dios riba bo bida, Job. Cuando para alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor? Por eso usted necesita tener su contacto personal con Dios. Ta p'esei bo tin di mester di tin bo kontakto personal ku Dios. Porque en esos momentos usted tiene que saber quién es usted en Dios. Pasobra den e momento ei bo tin di sa ken abo ta den Dios. O alabanza a su santo nombre. Él dice que Dios está disciplinando a Job. E ta bisa ku Dios ta disiplinando Job. Mira lo que dice allí. Mira kiko e ta bisa einan. Por tanto, no menospreciéis la corrección del Todopoderoso. P'esei no despresiá e disiplina di e Todopoderoso. Cuando para alabar al Señor, Dios te está castigando, Job, Dios ta kastigando Job. dice Elifaz. Elifaz ta bisa. Elifaz sigue con su consuelo, hermanos, capítulo 6. Elifaz ta sigui ku su konsuelo, kapítulo 6. Él estaba seguro E tabata sigur de lo que estaba diciendo, hermanos. di loke e tabata bisando. Él está diciendo a Job que todo lo que sobrevino a Job E ta bisando Job tur loke sosodé ku Job es porque Job falló a Dios. ta pasobra Job a faya Dios. Pero Job no acepta eso. Pero Job no ta aseptá esaki. Pero Job, Job se justifica. Pero Job ta hustifiká. Y Job condena a Elifaz. I Job ta kondená Elifaz. Alabanza al Señor para siempre. ¿Cuánto puede alabar al Señor? Y Job muestra a Elifaz en el capítulo 6 I Job ta mustra Elifaz den kapítulo 6 que, que él tiene motivo para quejarse de su aflicción. ku e tin motibu pa keha di su aflikshon. Que él deseaba tener un juez imparcial. Ku e tabata deseá di tin un hues imparsial. Que Dios mismo lo juzgara. Ku Alabanza al Dios Señor. mes husg'é. Amén. Él estaba convencido de su integridad. E tabata konvensí di su integridat. Aunque sus amigos decían diferente. Anke su amigunan tabata bisa diferente. Aunque la situación estaba en contra de él. Anke e situashon tabata kontra di dje. Aunque su estado testificaba algo diferente. Anke su estado tabata testifiká algu Pero diferente. él sabía que era justo. E tabata sa ku e tabata hustu. Job en el capítulo 6 deseaba aún morir Job tabata deseá ainda pa muri. para ser libertado de su miseria que estaba pasando. Pa wòrdu libertá di e miseria ku e tabata pasando. En el capítulo 6 Job reprende a sus amigos Den kapítulo 6 Job ta reprendé su amigunan. porque ellos le censuraron. Paso nan a sensur'é. Alabanza al Señor, amén. Ellos pensaban que Job hizo alguna cosa mal. Pa nan tabata pensa ku Job a hasi algu malu. Glorificado sea el Señor. En el versículo 29 de Job 6 Den versíkulo 29 di Job 6, dice la palabra de Dios. e Palabra di Dios ta bisa, Volved ahora Pensa bo bon awor, y no hay iniquidad. no laga tin inhustisia. Volved aún a considerar mi justicia en esto. Sí, pensa bo bon, ainda mi hustisia ta keda para. ¿Hay iniquidad en mi lengua? Tin inhustisia riba mi lenga? ¿Acaso no puede mi paladar discernir las cosas inicuas? Mi shel'i boka no por distinguí malisia? Amén, qué difícil. Job estaba defendiendo a sí mismo. Ki difísil, Job tabata defendé su mes. Amén, qué difícil. Ki difísil, Job estaba defendiendo a sí mismo. Job tabata defendé su mes. Amén. Cuando uno tiene todo en contra. Ora bo tin tur kos kontra di bo. Yo soy justo. Ami ta hustu. Están viéndote lleno de llagas. I abo ta yen di blufein. Yo sirvo a Dios. Mi ta sirbi Dios. Están viéndote tu hogar destruido. Nan ta mirando bo hogar destruí. Soy justo. Mi ta hustu. Están viéndote y te quitaron del trabajo. Nan ta mira ku nan a kita bo for di trabou. Tienes todo en contra. Bo tin tur kos kontra di bo. Usted tiene que saber quién es usted en Dios. Pero abo tin di sa ken bo ta den Dios. Saber quién es su Dios. Sa ken Dios ta. Conocer a tu Dios, hermano. Konosé bo Dios, ruman. Los tiempos van a ponerse más difíciles, hermano. E tempunan lo bira mas difísil, ruman. Hay quienes que piensan que eso va a mejorar. Tin hende ta pensa ku esaki lo bai drecha. Hay pastores que piensan que esto se va a mejorar. Tin pastornan ta pensa ku e kos aki lo bai drecha. No, hermanos. No, ruman. Cuando piensan que tienen todo bajo control, ahí vendrá la destrucción, dice la palabra. Ora nan ta pensa ku tur kos ta bou di kòntròl, einan e destrukshon ta bin, e palabra ta bisa. Lograron sacar una vacuda, vacuna para contra COVID. Nan a logra saka un bakuna kontra COVID. Que tiene sus efectos. Ku tin su efektonan. Y ahora hay un COVID nuevo de Inglaterra. Alabanza I al awor tin un Señor. COVID nuebe di Inglatera. Bendito sea el Señor. Y así seguirá, hermanos. I asina lo sigui, ruman. Y usted tiene que preparar su corazón. I bo tin di prepará bo kurason. Si este zarandeo le apaga a usted. Si e zarandeo aki paga bo. Si este zarandeo le saca de la iglesia. Si e zarandeo aki saka bo for e iglesia. ¿Cómo será tu vida con las pruebas que van a venir sobre esta tierra? Kon bo bida lo ta ku e pruebanan ku lo bini riba e tera aki? Dios te ha permitido ver qué base usted tiene. Dios a permití bo mira kiko bo tin. Si estás fundada sobre la roca, sobre la arena. Si bo ta pará riba e baranka òf riba e riba santu. ¿En quién has creído usted? Aleluya! Den ken bo a kere? Adora a Dios en esta noche. Adorá Dios awe nochi. Adora a Dios y dele gracias en esta noche. Adorá i dun'é danki awe nochi. Oh, alabanza al Señor. A su nombre sea la gloria. Na su nomber e gloria. En Job 7, hermanos. Na Job 7, rumannan. Podemos ver la aflicción de Job. Nos por mira e aflicción di Job. Alabanza a Jesús para siempre. Adora a tu Dios. Adora bo Dios. Ese reloj no está bien. Yo predico hasta las 12 sin saberlo, hermanos. Así ha recibido, así he recibido meses de calamidad. Asina el a risibí lunanan di kalamidat. Alabanza al Señor, pues esa prueba de Job E prueba di Job aki no era un día, no tabata un dia, ni dos días, ni una semana, ni dos dia, ni un siman. Dice, meses. Lunanan. Algunos dicen que duró siete meses. Tin ta bisa ku el a dura shete luna. Imagínate siete meses con esa enfermedad terrible. Imaginá bo shete luna ku e enfermedat teribel aki. Su nombre la gloria. Na su nomber e gloria. Así he recibido meses de calamidad. Asina el a risibí lunanan di kalamidat. Y noches de trabajo me dieron por cuenta. I nochinan trabahoso ta stipulá pa mi. Escucha bien. Skucha bon. Cuando estoy acostado digo. Ora mi bai drumi mi ta puntra. Cuándo me levantaré? Ki ora lo mi lanta? Mas la noche es larga. Mi ano, ma anochi ta largu. Y estoy lleno de inquietudes hasta el alba. I kontinuamente mi ta bòltu te ora dia abri. Cuando Job se va a dormir, hermanos. Ora Job ta bai drumi, rumannan. No sé si en la noche iba en una casa o se dormía allí en la tierra. Mi sa ku anochi tabata bai kas òf e tabata drumi den tera einan. No podía dormir, hermanos. E no por a drumi, rumannan. Tenía insomnio, hermanos. E tabatin insomnio. Amén. Venía esas cosas a su mente. E kosnan ki tabata bini na su Y mente. pensaba en lo que pasó. E tabata pensa loke a pasa. Pensaba tal vez qué va a ser de mi vida. El a pensa kisas ki ta bai ta di mi bida. Ya tengo tres meses en esta situación. Ya mi tin tres luna den e situashon ki. ¿Dónde está mi Dios? Unda mi Dios ta? Tal vez él pensaba, ¿dónde fallé? Fallé, pero no fallé. I kisas e tabata pensa, Unda mi a faya, pero mi no a faya. Y eso lo mantenía ocupado toda la noche. Esei tabata hou e mantené bezig henter anochi. Y él ve el sol rayar, alabanza al Señor. E ta mira solo sali. Y casi no durmió nada. I kasi no a drumi nada. En el versículo 5 dice. Versíkulo sinku ta bisa. Mi carne está vestida de gusanos. Mi kurpa ta tur na bichi. Y de costras de polvo. I kaska di stof. Escucha bien. Skucha bon. Mi piel hendida y abominable. Mi kueru ta abrí ta basha pus. Él no soportaba su propio olor, hermanos. E no tabata soportá su propio olor, rumannan. Tenía, tenía, ¿cómo se dice pus? ¿Pus mismo? Por toda parte, hermanos. E tabatin pus tur kaminda, rumannan. Eso huele mal, hermanos. Ruman, e kos ei ta ole malu. Job no soportaba su propio olor, hermanos. Job no tabata soportá ni su propio olor, Y ruman. Job no sabía que iba a durar un mes o dos meses más. I Job no tabata sa ku esaki lo dura un luna òf dos luna mas. Y Job comenzó a argumentar con Dios en el versículo 19. I, i Job a kuminsá argumentá ku Dios na diesnuebe. Hasta cuándo no apartarás de mí tu mirada? Lo bo no kita bo bista nunka mas for di mi? Y no me soltarás siquiera hasta que trague mi saliva? Ni la, ni laga mi na pas te ora ku mi guli mi skupi? Si he pecado, Mi, mi a hasi piká? ¿qué puedo hacerte a ti, oh guarda de los hombres? Kiko mi a hasi bo, o wardadó di hende? ¿Por qué me pones por blanco tuyo Pakiko bo a pone mi komo algu pa bo mek riba dje? hasta, hasta convertirme en una carga para mí mismo? Asina ku mi ta un karga pa mi mes. Qué terrible, hermanos. Ki teribel, ruman! Estaba hablando con Dios. E tabata papiando ku Dios. Porque Job sabía Pasobra Job tabata sa. Que nada puede acontecer si Dios no lo permite. Ku nada no por a sosodé si Dios no a permitié. Estaba rogando a Dios por misericordia. E tabata rogando Dios pa misericordia. Señor, yo soy hombre. Señor, mi ta hende. Igual que los demás. Meskos ku e sobranan. Señor, ¿hasta cuándo va a durar esto? Señor, te ki momento esaki lo dura? En el versículo 21 dice, Na 21 e ta bisa. ¿Y por qué no quitas mi rebelión y perdonas mi iniquidad? Pakiko anto bo no ta pordoná mi transgreshon i kita mi inikidat? ¿Por qué ahora dormiré en el polvo? Pasobra awor lo mi drumi den stòf. Y si me buscares de mañana, ya no existiré. I abo lo buska mi, ma lo mi no t'ei. Alabanza a Jesús, aleluya. Job buscando el rostro de Dios para entender. Job buscando e cara di Dios pa por comprende. Lo que estaba pasando. Loke tabata pasando. El otro amigo ahora va a hablar palabra de consuelo. Awor e otro, e otro amigo ta bai papia palabra di consuelo. Mira lo que dice. Mira kiko e ta bisa. En Job 8:2. Na Job 8:2. ¿Hasta cuándo hablarás tales cosas? Cuantu tempu mas lo bo papia e cosnan aki? Y las palabras de tu boca serán como viento impetuoso. Y e palabranan di bo boca ta manera un bientu fuerte. Escucha bien. Skucha bon. Akaso torserá Dios el derecho? Dios ta permití hustisia? O permitirá el Todopoderoso la hustisia? Òf e Todopoderoso ta permití loke ta korekto? Ke sta disiendo Bildad? Kiko Bildad ta bisando? Dios no es inhusto. Dios no ta inhustu. Estás ahí así. Bo tin nan asina. Porque fallaste a tu Dios. Pasobra bo a faya bo Dios. Bueno, por alabar al Señor. Mira lo que dice el versículo 4, palabra fuerte, hermanos. Mira kiko e ta bisa na kuater, palabra fuerte. Si tus hijos pecaron contra él, Si bo yunan a peka kontra dje, él los echó en el lugar de su pecado. E ora ei el a entregá nan na e poder di nan transgreshon. Amén. Tus hijos fallaron a Dios, por eso Dios los mandó al infierno, Job. Bo yunan a faya Dios, ta p'esei Dios a manda nan fièrnu, Job. Eso está diciendo ahora. Esei e ta bisando awor. Si tú de mañana buscares a Dios y rogares al Todopoderoso. Si di meinta bo buska Dios i roga e Todopoderoso. Mira el testimonio del hombre, hermanos. Mira e testimonio di hende, ruman. Si fueres limpio y recto. Si bo ta puru i rekto. Pero ke dijo Dios? Pero kiko Dios a bisa? Has considerado mi siervo Job. Bo konsiderá mi sirbidó Job. Justo, temeroso, recto, perfecto. Husto, temeroso, perfekto. I ke dice Bildad? I ki Bildad a bisa? Si fueres limpio y recto. Si bo ta puru i rekto. Ciertamente luego se despertará por ti. Seguramente awor e lo lanta pa bo. Y hará prosperar la morada de tu justicia. I lo a restorá bo estado hustu. Amén, hermanos. Nadie puede contender con Dios, dice Job. Niun hende no por pleita ku Dios, Job ta bisa. En el versículo 18 de Job 9. Den versíkulo 18 di Job 9. Y aquí terminamos en esta noche. I akinan nos ta terminá awe nochi. No me ha concedido que tome aliento. E no ta laga mi kohe rosea. Sino que me ha llenado de amarguras. Ma ta saturá mi ku amargura. Lo que Job dice aquí, aleluya. Pasobra Job ta bisa akinan. Que Son momentos de aflicción y aflicción. Ta momentonan di afliccion y afliccion. No había un momento que él podía respirar. No ta tin un momento cu e por hala rosea. Una pausa en esa prueba tan fuerte. Un un pausa den e prueba fuerte aki. Job no sabía cuánto él podía resistir. Job no tabata sa cuanto e por a resisti. Pero Dios sí conocía a Job. Pero Dios sí tabata conoce Job. Él sabía que Job podía soportar. E tabata sa ku Job por soportá. Dios sabe cuánto durará tu prueba. Dios sa kuantu bo prueba lo dura. Pero mantente firme. Pero mantené bo mes firme. Dios tiene el control. Paso Dios tin control. Viene la bendición. E bendishon ta bin. Dios te va a subir de nivel, alabanza al Señor. Dios lo bai subi bo di nivel. Pero tiene que soportar con Pero, paciencia. pero bo tin di soportá ku pasenshi. Buscar a Dios en esos momentos. Buska Dios den e momentunan. No dar falta a nadie. No duna niun hende falta. Adorar a tu Dios. Adorá bo Dios. Buscar su rostro. Buska su kara. Si hablaremos de su potencia. Si nos papia di su potensia. Por cierto es fuerte. Por siguramente ta duru. Si de juicio. I si ta di huisio. Quién me emplazará? Ken por eksigí di dje? Dios es soberano. Dios ta soberano. ¿Quién puede contender con Dios? Ken por tin pleitu ku Dios? Él decide. E ta disidí. Solamente podemos clamar Solamente nos por klama a su na su misericordia. miserikordia. Alabanza al Señor para siempre. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. No siempre No semper uno puede juzgar bo por husga por lo que está viendo. pa loke bo ta mira. En el caso de Job, Den e aleluya, kaso di Job, si usted juzgare por lo que está viendo, si bo husga pa loke bo ta mira, por lo que Job pasó, dor di loke Job a su pasa, juicio saldría mal. bo huisio lo sali malu. Por eso no hay que juzgar, P'esei no mester husga, no hay que reclamar a Dios, no mester reklamá Dios. hay que decir a Dios, Mester bisa Dios, ten misericordia tene miserikordia de este tu hijo, Señor. di e yu di bo aki. Ten misericordia Tene miserikordia de este tu hijo, Señor. di bo yu, Señor. Tú sabes el por qué. Abo sa dikon? Tú sabes lo que estás haciendo. Bo sa kiko bo ta hasiendo? Guárdalo, bendícelo, Señor Dios Ward'é, mío. bendishon'é, oh Dios. Y no juzgues. I no husga. Debe estar de pie en esta noche. Laga nos lanta para awe nochi. Después vamos a ver Despues nos ta bai mira. la fe de Job, parte 3. E fe di Job parti 3. Alabanza a Jesús para siempre. Alaba a tu Dios, aleluya. Alabá bo Dios. Grande eres, Señor. Grandi bo ta, oh Señor. Gracias, Padre. Danki, Tata. Adora a tu Dios. Adorá bo Dios. Adora a tu Dios en esta noche, adora a tu Adorá bo Dios. Dios awe nochi. Adora a tu Dios, aleluya. Adorá bo Dios. Te damos gracias, Señor, Nos ta duna bo danki, por Señor. tus palabras, Dios mío. Pa bo palabra, oh Dios. Te ruego, Padre, por tu iglesia. Mi ta roga bo pa bo iglesia. Oh Dios de gloria. Oh Dios di gloria. Padre nuestro Señor Jesucristo. Tata nos Señor Jesucristo. En el nombre de Jesús, oh Den Padre, nòmber di Jesus, oh te Tata. ruego por tu iglesia, Mi Señor. ta roga bo pa bo iglesia, oh Oh Dios. Dios mío, Señor. Oh mi Dios. Padre de nuestro Señor Jesucristo, Señor. Tata nos Señor Jesucristo. Concede tu iglesia, Dios mío. Konsedé bo iglesia. Oh Jehová, un espíritu de sabiduría, Señor. Oh Señor, un spiritu di sabiduria. Para conocerte cada día más. Pa konosé bo kada dia Para mas. conocer a Jesús. Pa konosé Jesus. Para entender tu palabra, Pa Señor. komprondé bo palabra, oh Señor. Te ruego por esa tu iglesia y los que nos están siguiendo, Mi Dios ta mío. roga bo pa iglesia i esnan ku ta sigui nos. Que nos dé un espíritu de revelación, Señor. Ku bo duna nos un spiritu di revelashon. Para conocerte, oh Cristo. Pa konosé bo, oh Cristo. Alumbra los ojos de nuestro espíritu, Dios. Alumbra wowo di nos spiritu. Para que podamos entender, Señor, Pa nos por komprondé, oh a Dios. qué usted nos ha llamado, Señor. Pa kiko bo a yama nos, oh Dios. Al llamar llamado aquí de esperanza, Dios Mi mío. yamado tin speransa, Dios. Alumbra los ojos de nuestro entendimiento. Alumbra wowo di nos komprendementu. De cada uno que está sintonizando. Di de tu kada un ku ta iglesia. sintonisando di bo iglesia. Padre, alumbra los ojos de nuestro espíritu. O Dios, alumbra wowo di nos spiritu. Para entender, oh Dios. Pa nos por komprondé, o Dios. Señor, las riquezas E rikesanan de gloria, di de la gloria, herencia di que herensia Cristo abrió para nosotros. ku Kristu a habri pa nos. Alumbra nuestro espíritu, Dios mío. Alumbra nos spiritu, o Para que Dios. podamos entender Pa estas nos por cosas. komprondé kosnan aki. Alúmbranos, Jehová de gloria. Alumbra, o Dios. Para que podamos entender, Señor, Pa nos por komprondé, o esa Dios. super inminente grandeza de tu poder, E super Señor, inminente grandesa di bo poder, o Dios. la cual operó en Cristo, Señor, Lokual ku ta den Kristu, o Dios. resucitándolo de los muertos, Dios. Resusitando for di mortonan, o Dios. Que tu iglesia pueda entender esto en su espíritu, Ku bo Dios iglesia mío. por komprondé esaki den nan spiritu, o Dios. Alumbra nuestro espíritu, Padre, Alumbra nos spiritu, o Tata. para entender, Señor, Pa por komprondé, Señor. este poder lo puso ya sentado a tu diestra Aleluya. sobre todo principado, Riba tur prinsipado. sobre toda autoridad, Riba tur outoridat. todo dominio. Riba tur Que tu dominio. iglesia pueda realizar cuán poderoso tú eres, Ku bo Dios. iglesia por realisá ki poderoso bo ta, Dios. Confiar en tu providencia. I konfia den bo Y providensia. confiar, Dios mío, en tu protección, Jehová de I konfia den gloria. bo protekshon, o Dios di gloria. Alumbra los ojos de cada uno Alumbra en nos esta noche wowonan, o Dios. Para entender, oh Dios, Pa komprondé, o Dios. sometiste todas las cosas Ku bo a someté, bajo de los pies de Jesús. ku bo a someté tur kos bou di pia di Kristu. Y esta autoridad lo diste a la iglesia. I e outoridat aki bo a duna na iglesia. Cristo es nuestra cabeza. I Kristu ta nos kabes. Pues todo está debajo de nuestros pies. Pues tur kos ta bou di nos pianan. En el nombre de Jesús. Den Dios. nòmber di Hesus, o Dios. Alumbra tu iglesia, Dios mío. Alumbra bo iglesia, o Dios. Alumbra tus hijos. Jehová de Alumbra bo gloria. yunan, o Dios. Y saludamos a todos aquellos Nos ta saludá tur esnan que nos están sintonizando ku ta sintonisando nos. desde República Dominicana, For di Repúblika Dominikana. desde San Martín. For di Sint Maarten. Saludo especial para Juliana Duisberg allá en Surinam. Ah, saludo spesial pa Juliana Duisberg na Surinam. Alabanza a Jesús Dorca García. Los hermanos allá en Curazao, E rumannan aya na Kòrsou. en Holanda, Na Hulanda. en Aruba, Na Aruba. en Colombia, Na Colombia. en Venezuela Na y Venezuela. aquí en Bonaire. I aki na Boneiru. Recibe la bendición de Dios. Risibí e bendishon di Que Dios. esta palabra penetre en tu Ku e corazón. palabra aki penetrá den bo Es kurason. tiempo de buscar a Dios. Ta tempu di buska Dios. Es tiempo de avivar tu fe. Ta tempu di avivá bo Oh, fe. vendrán cosas más terribles en esta Kosnan tierra. mas sobre esta teribel tierra. lo bini riba e tera aki. Y usted y yo tenemos que estar preparados I abo i ami tin di ta prepará. para iluminar, para hacer luz de este mundo. Pa ta lus di e mundu aki. La oscuridad, oscuridad va a arropar a este mundo. Oskuridat lo aropá e mundu aki. Pero nosotros tenemos que ser antorchas de fuego. Pero nos mester ta antorchanan di kandela. Aviva tu fe en esta noche, iglesia. Avivá bo fe awe nochi, iglesia. Aviva tu fe, aleluya. Avivá bo fe. Aviva tu fe. Avivá bo fe. Espíritu Santo de Dios, aleluya. Spiritu Santu di Dios. Aviva mi fe, Señor. Avivá mi fe, o Dios. Dame un fe para agradar a Dios. Duna mi fe pa agradá Dios. Un fe para servir a Dios. Un fe pa sirbi Un Dios. fe para creer que Dios está, aleluya. Un fe pa kere ku Dios Que t'ei. me va a recompensar en esta noche. Ku ta bai rekompensá mi En el anochi. nombre de Jesús. Den nòmber di aleluya. Hesus. Gracias, Dios. Danki, Señor. Padre Celestial, Tata Selestial, Mi ta presentá bo Etselin, Señor. Te presento a Etselin, oh Dios. Aya na Kòrsou, Dios. Allá en Curazao, oh Dios. Tata, e mester bai operá, Señor. Padre, ella tiene que ir a operarse. Pidi orashon, Dios mío. Ella pide oración, oh Pasobra ta Dios. konfia Jehová. Porque ella confía Ku bo ta skucha nos klamor, que Señor. tú escuchas nuestro clamor, oh Oh Dios, Dios. abo tuma control de operacion aki, Dios. Oh Dios, toma control de esta operación. Abo obra, Dios mío, Tu Señor. obra, oh Dios. Pa tur cos sali bon, Que Tata todo Santo. puede salir bien, oh Dios. Tata, nos ta pone den bo mannan, Señor. Pondremos a esa persona en tus manos, oh Abo Dios. ward'é, Tata, mi ta roga. Guárdala, oh Dios. Dios soberano, abo cuid'é, Señor. Dios soberano, Guia cuídala. dokternan, ey, Dios mío. Guía a los doctores. Obra, Señor, di manera especial. Obra de una manera Bo especial. testificá ku bo tabata den asunto, Dios. Que ella pueda testificar que tú estabas en el asunto, Nos a Dios. pidi bo, Tata. Danki, Porque hemos Señor. pedido, gracias, oh Dios. Bendishoná kada un di siguidónan, Señor Dios. Bendice cada uno que nos sigue. Bendishoná bo iglesia, Señor. Bendice tu iglesia, oh Bendishoná Dios. kada un ku ta sintonisando di manera espesial. Bendice cada uno que nos está sintonizando de En manera nombre de especial. Jesús. En el nombre de Jesús. Amèn. Amén. Mi rumannan por sinta, alabansa na Señor. Mis hermanos pueden sentarse. Nos ta despedí di nos siguidónan. Despedimos de nuestros seguidores. Invitá nan pa ta ku nos djadumingu aki, 9 or di mainta, djadumingu atardi, 6 or. Le invitamos para estar con nosotros este domingo a las 9 de la mañana y las 6 en la tarde. Gloria na Hesus. Amèn. Dios sigui bendishoná mi rumannan rikamente.